Son las 2 de la mañana. No sé por qué estamos haciendo esto en realidad. Créanme, no sé por qué. Pero bueno, es de noche, 2 de la mañana. Ok. ¿Qué onda, youtuberos? Mi nombre es Daniel Rodríguez y esto se llama Lluvia de Chile. Échale. Enseñamos la salsa del amor. Ay. No tan picosa, pero nosotros no comemos chile. Créanme cuando les digo no comemos chile. Eso nos va a hacer explotar. Y hablando de Chile, miren esto. Haha, you're a cool man. Échale. Ok, mientras yo lo mojo con esta manguera, él estará tragando chile. Y comenzamos. Do you have the time to listen to me whine about nothing and everything all at once? I am one of those melodramatic fools, neurotic to the bone, no doubt about it. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. Yeah. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am